No, dati may isang kararagsakan kada ito nga good news hanlaang iti ilim nga paway no dikat diti entero nga Pilipinas. Siak apo kas ina iti ili ken kas maysa nga dimakkel iti panakkel tayo nga dakkel danong so tayo makungkuna nga paway lake. Maragsakan kami and we are very thankful especially ken deti na ayat ken mangisaksakit ti nature tamo tayo ti may sang advokasya ni Apo Congressman Angelo Marcos Barba ket to preserve digitoy makikita na nga nabayag nga legacy iti probinsya tayo nga Ilocos Norte especially iti second district pakairamanan deti treasure mi iti paway so nga makungkuna deti paway lake ket we are very thankful ta isuna iti nangi initiative ti Ganwat gakat nga daytoy nga paway lake ket ang may declare as one of the protected landscape iti Pilipinas kastamet kini Senator Amy Marcos ta amo tayo met nga digitoy nga pamilya Marcos ket ay attenda unay iti Ilocos Norte kang runaan apo iti ili tayo nga paway. Yes, since they declare na protected landscape and iti paway lake, expectaran po tayo na aduman ng dito turista na umay makita when po ta uray pa idi haan nga na-declared ket adun iti makita yo og lalo ka deti nagbakalan subarod makitam dita deti ay pampanakkel tayo nga paway lake and I'm pretty short kapo ka deti nagbalin ng alo ket adupay iti umay dumayo iti probinsya nga Ilocos Norte tapnon makita ta dayto ayaten tayo nga paway lake. As part iti LGU, ururayan mi no nga i-embrace nga nyaman digitay guidelines nga nyan tumat iti augmentation nga ibaga iti national kanyami ket i-embrace mi tapnon sangsang kamay sa tayo nga mang protekta kada iti paway lake iti ili nga paway apo. nanhaan nga na baybay-an, na napapaintas, nga nasayaan iti paway lake tayo. Wen before nga na-declare ka deti protected landscape tayo ket manage iti pambi so nga dat kas maysa nga membro iti pambi ket active tayo met nga mangprotekta tatay ko na tayo dayto nga paway lake hang nga mabalin nga ma-exploit may preserba ta dayto ket mausar pay iti sumurasarno nga may pampanakkel dayto paway lake apo.